Jo. Uwaga, uwaga, uwaga! Rozpoczynamy 12. mistrzostwa w zażywaniu tabaki, piciu wódki i piwa na czas. Wrześniu 2024. Rozpoczynaliśmy kiedyś w Gdyni. Wyrzucili nas z Gdyni. Przeszliśmy do Sopotu. Wyrzucili nas z Sopotu. Jesteśmy w Gdańsku. Nie wiadomo, jak długo tu będziemy. Dziękujemy knajpie La Playa, która nas gości po raz 4. Edytka, dziękujemy! Powiem wam, jak to mniej więcej wygląda. Rozpiska jest taka, następująca. O 17, czyli za chwilę, albo to już tam godzinami, na to nieważne, wystąpi kapela Drekę z Kościerzyny. To jest właśnie taki piątek. Brawo, brawo, brawo. O 18 przenosimy się tam w głąb na plażę publiczną, gdzie nastąpią mistrzostwa właściwe, czyli bieg do wody, zażywanie, picie i spawanie. Później o godzinę mniej więcej 19:30 wystąpi kapela Inhalators, mazowiecki punk rock z Dzierżążna. Później 20:30 ceremonia wręczenia nagród z dupy. Nie mylić z ceremonią kakao, bardzo popularną w Warszawie ostatnio. Koło 21:00 Stworki Dupa Kolektyw, współczyna zdroju i stołecznych sytuacji, nie będę się wyrażał. Bardzo brawo, wasze duże brawa. Jest to konglomerat dwóch zespołów, Stworki i El Dupa, jak sama nazwa wskazuje. Niektórzy znają też, znaną postacią z tego zespołu jest niejaki doktor Iry, współzałożyciel zespołu Skurcz. Producent m.in. takich szlagierów kinowych jak Bułgarski Łącznik. Może niektórzy z was znają. O 22:30 loteria funkowa. Tutaj muszę nadmienić, że ta impreza jest płatna. Stety albo niestety dla was. 66 zł kosztuje wjazd. Słuchajcie, nie mamy żadnego dofinansowania z urzędu gminy. Mamy, że tak powiem, ich głęboko. Mamy też głęboko wszelkie instytucje, oprócz samorządowych, tam również państwowe. Finansujemy się sami, finansujemy się z waszej zrzutki. Jesteśmy organizacją prywatną i nie chcemy nic od nikogo. Bawicie się dobrze, to płacicie, a jak nie, to wiecie co. Nie będę tego mówił, bo jeszcze są dzieci na plaży. Czemu loteria fantowa? Loteria fantowa jest dodatkową nagrodą dla was, bo płacąc za wjazd dostajecie opaskę, która każda z nich ma unikalny numer, który bierze później w losowaniu różnych fantów. No i te fanty są całkiem sympatyczne. Można wybrać nie będę wydał teraz mówić, może po kapeli to wam powiem, ale warto kupić te bilety. Później 23. The Noworodken, Sporno Folk z Zamiedzy. Po 12 będzie chwila oddechu w oczekiwaniu na finalny roz i tutaj można sobie dodać. Na koniec wystąpi zespół Gimbrownicy, Psychodelic, Glitter Hard Rock Blues z Podwejherowa. Boże Pole Wielkie. Będą serwować Wilber własnej roboty. O 2:30 DJ Snaptooth wystąpi grając Italo Disco z laptopa, czyli ja. Mniej więcej około godziny 3:30 planowana jest wspólna kąpiel z karłami o świecie nago. Tutaj właśnie, w tych odmętach Bałtyku, które podobnież są skażone. Ale myśmy się nie bali COVID-a, nie baliśmy się jak tutaj sinice nas gryzły wcześniej. Także myślę, że jak nas pokąsają jakieś chemikalia, to też nie będzie tak tragicznie. Zresztą o tej godzinie komu to będzie w ogóle zależało, gdzie on leży i w czym on w ogóle się pluska. No trudno, to tyle na ten początek. Przed wami kapela Drekę z Kościerzyny. Brawa! Na początek troszkę łagodnie.
kasze wyływają was. Kasze czci jeziora, kasze czci las. Kasze wyływają was. Kasze czci jeziora, kasze czci las. Kasze wyływają was. Kasze czci jeziora, kasze czci las. Kasze wyływają was. Nie wiem, gdzie to leży. Jedno świat i somierzy. Tam na plaży pewnie nowo. O, mój kościół drogą płyną. Nasze czci jeziora, nasze czci nas. Nasze lekarze wyływają was. Nasze czci jeziora, nasze czci nas. Nasze wyływają was. Kasze czci jeziora, kasze czci nas. Kasze wyływają was. Kasze czci jeziora, kasze czci nas. Kasze wyływają was. Kasze czci zwołane, łydce krowy i barany. Wypłyniemy jest smiercosnecem, jest stado nas dobry lecę. Kasze czci jeziora, kasze czci nas. Kasze wyływają was. Kasze czci jeziora, kasze czci nas. Kasze wyływają was. Kasze czci jeziora, kasze czci nas. Kasze wyływają was. Kasze czci jeziora, kasze czci nas. Kasze wyływają was. Kasze czci jeziora, kasze czci las. Kasze wyływają was. Kasze czci jeziora, kasze czci las. Kasze wyływają was. Kasze czci jeziora, kasze czci las. Kasze wyływają was. Kasze czci jeziora, kasze czci las. Kasze wyływają was.
Serdecznie. Naszą pracę i nas zbogacza. Żyjmy wiosną, żyj nam, nasi rzemiosło. Ile wiosną,
Skoczyła taka prosto w dół. Bóg się przy tym zgubił, pływance trzymał was, a rzekę sobie kłęsą do gwiazdy biorą czas. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Proszę Państwa, gdyby nie te piękne panie, które przed nami tutaj stoją, to byśmy grali dalej, ale na razie ja muszę emocje tam troszkę wyciszyć. Może jednym małym, zimnym piwem, które wypijemy przez 3 minuty, za 3-4 minuty gramy dalej. Kurde, jakie ładne dziewczyny, ja pierniczę, no. Szkoda, że jestem taki stary, no. Muzyka z mojego wieku.
Za do kosticy zmykać. Nie spałabyś noc, tę jedną noc. O Marianno, gdybyś była zakochana, nie spałabyś noc, tę jedną noc. Dzisiaj, gdy do ciebie przyszedł z rana, by cię zbudzić ukochana z tego rannego snu. Dzisiaj nie zastałem ciebie w domu, bo uciekłaś od domu z innym na randkę. O Marianno, gdybyś była zakochana, nie spałabyś tę noc, tę jedną noc. O Marianno, gdybyś była zakochana, nie spałabyś tę noc, tę jedną noc. Teraz, gdy już wszystko diabli wzięli, mnie do wojska zaciągnęli, karabin dali mi. Teraz nadusiną ukochaną, karabinem nazywaną, do serca tuleją. O Marianno, gdybyś była zakochana, nie spałabyś tę noc, tę jedną noc. O Marianno, gdybyś była zakochana, nie spałabyś tę noc, tę jedną noc.
Jakie piękne panie, brawo! Myśmy chcieli jechać do domu, ale chyba zostaniemy. Siedem!
dobre rybą, dźwięcy jak grają, czy to je kolor obłędem. Tu jest razem ja, wychanowej przez lat, czego tu są nasze, rodzinne kasze be. Tu jest razem ja, wychanowej przez lat, czego tu są nasze, rodzinne kasze be. Zapraszam numer 50, 49. Frytki z Betaka, zapraszam. Mili i drodzy i szanowni, już niedługo, już za chwilkę Trójbój Kaszubski. Robimy malutką obsówkę ze względu na brak składu pełnego sędziowskiego, ale zaraz się stawi. A w międzyczasie kapela Drechę z Kościerzyny jeszcze raz. Bardzo prosimy, brawa!
Halo, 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 tutaj Brzeźno, La Playa, knajpa La Playa, serdecznie zapraszamy, zawody w zażywaniu tabaki, piciu, wódki i piwa na czas, 12 edycja, zapraszamy wszystkich, chodźcie, mnie was tutaj potrzeba, by nie poszli gestapowcy do nieba, jedziemy, Kapela Drechę, zapraszamy was teraz serdecznie do stoiska tam, gdzie no, damy wam pyska, że właśnie. No będziecie dobrze grali, nie? No, to teraz bez prądu tam. Zapraszamy serdecznie. Dobrze, zaraz bierzemy to miejsce. Kolega Kosiara, proszę o przekazanie listy startowej jednej z koleżanek kasjerek, która pójdzie z nią do stanowiska startowego. Przypominamy, że Trójbój Kaszubski jest imprezą zrzutkową. Osoby przypadkowe, które są na plaży, proszone są o dorzucenie się do imprezy. Nikt nas nie wspiera, ani marszałek, ani jakiś inny koszałek opałek z Gdańska, ani z Gdyni, ani z Sopotu. Że tak powiem, wszyscy mają na nas wyjebane, a my mamy na nich. Ani państwo, ani samorząd, ani żadni sponsorzy. Jesteśmy tutaj tylko dzięki waszemu wsparciu. Także zrzucamy się na tą imprezę. Serdecznie zapraszam do zrzutki. I do stanowiska startowego. Zapraszam numer 68, zapraszam.